Dry na among ching-ching guys. Dan babat. Dan babat ang ching-ching. Dry na ching. Favorite kaniniya guys ang sudlayon. Pwede na videohan si Ching kay gwapo na oh. Not dirty na. Ching. Oh. Cute. Gwapo naman ni among Ching-Ching guys. Dan babat. Igoon lang ni namo siya og once a month kay maluoy man pud ta kay masig syagit guys. Ma! Like a cow. Ma! Ma! Cold! Cold, Ching? Huh? That's why you say, Ma! Si Ching nasa heaven, oh. Nasa heaven yung mukha pag sinusuklayan. Suklay man to, Ching. Kami mong balahibo, Ching. Uy, yung damit ko, Ching, puro na balahibo. Ha? Yung itim ko na damit, puro na balahibo, Ching. My God. Na. Uy, Ching. Dan na, oy. Dan. Oh. Moni siya ang papa ni Molly, guys. Dad ni siya ni Molly. Igoon lang nako siya, guys. Kay ano, mahugaw man siya. Dali naman kay siya mahugaw. Good guy. White man. White man ang kulay ni Ching-Ching. That's why ang dali dumihan. He said yes. Yes? Am I right? Ching, am I right? Huy. Ching. Pwede na si Ching-Ching tumabi matulog sa akin mamaya kasi ano na siya, smell good na. Right, Ching? Dan na, oy.